Bonheur? Vous avez dit bonheur? Ce mot usé de tant de sollicitude qui s'obstine à nos lèvres jusqu'au dernier souffle, comme un baiser esquissé dans l'espace vide, ballon rouge accroché à l'étoile du berger, ce mot d'aile de papillon qui frémit à la moindre évocation, inflation de mots ordinaires en invité de marque, pour combler les faveurs, les vides de l'existence. Détermination de jeunes mariés, en bouquet, vide desséché, ferveur empressée sur carton mâché d'invitation, avec des grains de riz plein le corsage, cosmétique à bon marché, entrée tirée, au grand jour avide de toutes les attentes. Soif forcenée de vivre entre les ornières des saisons, évanescence masquée sur la pointe des pieds, la tronche à l'envers de ne pas avoir été remarquée. Mécanique arrogante de la jeunesse à grande rasade d'errance en habits de paillettes. Promesse galvaudée de 1er janvier, balayée avec les confettis du bol du lendemain. Théorie ancienne pipotée par des bonimenteurs à conserver sous des piles de draps blancs, coincés entre le micelle et les brins de lavande, cérémonie turiféraire de papier glacé d'effroi. Addiction d'enfance perdue, blottie au coin du feu. Secret épidermite, convié au divan d'alcôve, en colifiché de paroles, de rires et de délires. Songe canaille de nuit d'été en chagrin idiot. Entre deux désespoirs, affamés de baisers, pierre angulaire d'une vie tarie pour un destin de pacotille. Légende exaltante en feu de cigale affublée d'idées reçues. Et le disque rayé n'en finit pas de bruiter sur l'air des amours mortes. Dans ce catalogue de stridence attrapé au vol qui invite au désespoir de café du commerce ou à une ascèse de contrebande, on veut croire à une ultime performance, celle qui réhabiliterait cette aptitude de bourlingueur au grand bleu ou à l'ascension de l'Everest. L'impermanence des choses serait oubliée au profit d'une métamorphose d'instants troublants en chapelet de soleil. Une griserie de syncopes rythmée d'aurore boréale rehausserait ce décor d'opéra avec un soupçon d'autosuggestion. Le tour serait joué pour remettre en scène les archétypes d'une réalité ancrée au creux de nos iris. Dans ce rêve réconcilié, avatar bien balisé, déniché dans un bazar de brocanteurs, l'accomplissement du mot bonheur trouverait son sens. Mais il n'est guère de bon ton, aujourd'hui, de le réclamer à corps et à cri. Mieux vaut s'en affranchir pour tolérer, à l'ordre des dissidents et des empêcheurs de penser en rond, le désespoir contagieux a gagné et régit la planète depuis longtemps. Certains virtuoses du pouvoir à grande échelle génocident à tout va pour ne pas perdre la main. Entre les plaies d'une humanité sacrifiée sur l'autel du profit et de la liste non exhaustive des espèces disparues, il est vraiment incongru d'évoquer même du bout d'une mine de plomb le trublion bonheur. Dans cette poursuite téméraire, avant qu'il ne soit trop tard, privilégions l'insolence d'instants volés qui renouvellent l'espoir d'un lendemain. À quoi bon se jeter du premier étage de la tour Eiffel ou sous les roues d'un métro poussif au nom de cette quête du Graal édictée par des conteurs mélancoliques? Depuis la nuit des temps, le bonheur, qui génère des appétits d'ogre, rit de son énorme farce. Demeurons dans l'intranquillité de la vie, à grappiller des instants pastels et suaves, comme un avant-goût de pommes de paradis. Bravo. Merci Jacqueline. Merci.